morir! ¡No! ¡No me comas! ¡Cómete a alguien más! ¡A quien tú quieras! ¡A todos si quieres, pero no a mí! Pero el rey quiere ser feliz ahora. ¡Alto! ¡Alto! Debe haber otra manera. Lo que tú digas, haré. No, Arroyín, por favor no lo hagas. Tengo hambre. Cree en mí. Ojalá hubiera otra forma de hacer que no me coman. Pero no